Den pantangan den urang nan model tu nyo. Sudah jadi, sudah tibo. Iyo lai dah, tapi. A nan tapi-tapi dek ang sajak tadi, kawan tu lah batambah ciek lai tu, ah. Kok lai laian, kok indak indakan. Lai patang awak iyo an. Jan banyak carito ang lai. Atu maintai sakik ati den namo tu. Kok indak, nyo ndak lo ka baa dek den dah. Atu tadi tibo lo adiak nan bodoh tu, ah, manggijok-gijok, mangencong-ngencong di siko lah. Tibo no sendok ka makan inyo, gai. Ang ni suruah, adiak nan tibo. Sona, Rak. Hah? Jikok buruak ka sobik, baa lah, ni yo buruak, Rak. Kau juragan? Kok juragan tu kecek, Rak? Opok tu, Ri. Hah? Ambuang tingginyo, pitih losu, ah. Kok ka pitih dulu, Rak, yo? Adonyo ndak mangarati den, nah, soal oleh-oleh jadi nampak den, nah. Kini itulah, kok ndak ka karajo, yo sudah. Kok lah nanti ka sudah. Anak den ka tika minggu muko jaleh den. Kok coran ko, ko harus copek sudah, ko harus copek koreh. Kan inten ni den, nah. Baa lah kiro. Iyo, lah jaleh model tu juragannyo lah lambek tibo, yo. Lah ponik den ngecek ka anak den, aleh. Yo, ambo ko malam kalau ngopi, yo, ampan tan ka talingo, tek je model tu. Weh, kau jangan, kau lah jangan gunjiang je tu lah, eh. Ya.